Jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin re. Jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin re. Bungli hpe shachyen myit mang hkawm sa wa ai ten, lungdaw lungdan lam hpang hkrum hkra, jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin re. Jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin re. Jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin re. Bungli hpe shachyen myit mang hkawm sa wa ai ten, lungdaw lungdan lam hpang hkrum hkra, jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin re. Ndai ten kaw na, anhte a tsawra hkungga ai ni kaw na, wan, hkum hpung nta masha ni hpe Yehowa Karai Kasang shaman ya sai. Dum nta ni a nshawn, chyeju shakawn hpyi nawku hpawng hpawng hpe, ndai ten kaw na hpang sa wa nna, shawng nnan, Chyum laika hti na re. Shakawn Kungdawn laika, daw kaba 127, kaji 1. Yehowa gaw dai nta hpe n gap da yang, nta gap da ai ni kaman sha galaw kau na mu ai. Ya dai hpawt gaw, anhte a tsawra hkungga ai kanu kana, Laza jan, Kumbu Htoi nan, Kun Dinghku nta masha ni hpe Yehowa Karai Kasang shaman ya sai dum nta nnan hpe e, Karai Kasang lata kaw ai kyu hpyi ap shaman chyeju wunli la ai nshawn, chyeju shakawn kyu hpyi hpawng hpe, anhte ndai ten hta galaw lu ga majaw, chyeju dum ai. Anhte mahkawn 227 hpe rau shawn ga. Ndai ten hta gaw, Nhku dum nta, dum ni a aten ngu na re, shana ra lam ni hpe, shana ya lam ni aten jaw ai re. Chyeju dum ai lam ngu hta gaw, dai ni dai hpawt, mali kaja nhtoi zinhka ai hkying ten hta e, dai Laza yan nu ni, yan woi dwi ni, yan nau ni hpe Karai Kasang shaman ya ai Karai Kasang a chyeju san san hte gawgap la lu sai. Tsawm htap ai nang kang ai, woi tek jum nta ningnan hpe Karai Kasang a lata kyu hpyi ap ai chyeju shakawn nawku daw jau ai hpawng hpe e, woi awn ya na rai nga ai, tingnyang de na, tsawra hkungga ai buga hpung a magam gun, hpung up sara ni, hpung sara ni, sara nu ni hte hkungtau ni, shing rai na, makau grup yin, matyin jinghku ni, hpung masha ni, yawng hpe e, kabu gara shawng e nan hkalum la ai lam shawng, tsun yu ga ai re. Dai zawn rai na, sa du shagrau ai, gun jaw gun ya ai, buga hpung a magam gun sara ni, shing rai na, hpung masha ni, shing rai na, matyin jinghku, mahta hpung kanau ni yawng hkra, myit pyaw hkam ja, kabu gara lu na matu Karai Kasang hta yu hpyi karum ya mi, ngu na tsun shana mayu ga ai re. Dai zawn rai na, amu lamang shagu dat ai sa du karum shingtau na sai, hpunau ni yawng hpe mung Karai Kasang shaman ya na matu, akyu hpyi karum ya mi, nga na shan nu ni kaw na lachyum ai lam hpe e, yu hpyi nawku daw jau hpawng hta sa du ai nanhte nu wa ni yawng, yu hpyi shang lawm ya na matu, ndai hte tsun shana let, anhte ni hkrum rai sai. Chyoi pra, chyoi pra, chyoi pra san seng dik htum ai Karai Kasang Wa e, Madu a mying ningsang grau htum nga u ga. Madu gaw anhte kashu kasha ni hpe tsawra let, matsan mayan kaji kadun ai kaw na, galu kaba hkum hkan ai, nga mu nga mai madang de du hkra, lam woi nga ai, shaman ya nga ai matu, nang wa chyu sha rai nga ndai. Karai Kasang Wa e, dai ni ngwipyaw ai, gara nhtoi ahkying aten hta, Laza ni a kundung hku dum nta, Karai Kasang shaman ya ai dai ni na prat dep ai dum nta nnan hpe hkam la lu nna, dinghku nta masha ni, kabu gara shakawn lama re let, grau grup yin jinghku jingyu, hpung a magam gun ni hpe mung tsaw shaga rai let, ara rai sa, Karai Kasang a chyeju law nga nna rau sha jawm shakawn let, Karai Kasang gaw kyu hpyi ap lawm ai, nawku daw jau ai hpawng hpe ning rai nna galaw sa wa na, ndai ahkaw ahkang hpe Karai Kasang jaw ya nga ai Karai Kasang a chyeju hpe ndang tsun hkra shakawn ai, shawng nnan, kundung hku dum nta masha ni mung shinggyim masha re majaw n hkum n tsup, ra rawng gawng kya shut ai yubak mara nga na sai. Dai ni anhte du sa ni yawng hkra ra rawng gawng kya shut shai kau ai yubak mara hpe mung raw dat ring seng kau ya rit. Dai hpang anhte a shakawn ai Karai Kasang a man hta ning rai nna si shang ai chyeju shakawn ai hpawng kaba gaw Yehowa a man hta manam pyaw ai shagu hkungga nawku daw jau ai hpawng kaba she byin dai u ga, anhte kyu hpyi ai nsen hpe mung la ya rit. Hpung shingkang rawng ai Yehowa galoi mung hkang kau sin ai, chyeju hkrup ai dum nta byin dai ga, kyu hpyi ai lam hta n hkum n tsup ai, lam shagu hpe shagun tsup na shaman chyeju jaw, anhte kashu kasha ni sak hkrung ai ten hta nga na, sumwang anhte rawng na tsawm htap ai dum nta ni hpe gaw gap ya let shaman chyeju jaw nna, dai gaw gap da ngut sai dum nta hpe up hkang madu nna bau sin ai dinghku a baw, Yesu mying ningsang hta akyu hpyi shaman hkam la ga ai, tsaw htum ai Madu Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Ndai ten hta lam ma ni, seng htum hte Karai Kasang hpe shakawn ai re. Karai Kasang hpe shakawn kau sai, nang ma ni hpe chyeju dum sai, dai ten hta gaw anhte Karai Kasang a law ngu na sak hkrung ai nta rai nna, Karai Kasang chyeju dum sai, chyeju nga sai. Karai Kasang a hkrung ai mungga hpe jaw ya sai, Kasang a hpe chyeju kaba sai, anhte ndai ten hta e yawng hkra rau sha, ndai nta ngwipyaw nga u ga, ngu ai hpe, masum lang rau jawm tsun, shakawn ga, shaman ga hte ga. Ndai nta ngwipyaw nga u ga, Ndai nta ngwi pyaw nga u ga, ndai nta ngwi pyaw nga u ga law. Ya, ndai ten hta gaw, poi wa a byen nga re. Ya ahkying aten na masa, amyu myu a majaw anhte lang mat wa mai na hku na anhte galaw da ai hku re, sha hku n shang nna, anhte dum nta de i, la wa na mai sha mai ai lam ni galaw da ga ai, dai hpe anhte yawng chyawm hkam la ga, ngu na shana ra lam hpe ndai mi shana re, chyeju kaba sai. Ndai ten hta e, ginshawn, lusha, chyeju shakawn lam hpe, Sarama Hkawn Wa kaw na, hpyi shakawn lam re. Lusha de hpang n ga nga ai tsaw jum ai Karai Kasang anhte Wa e, nang wa hpung shingkang gaw nga htum nga u ga law. Ndai chyeju htum, chyeju shakawn hkyepyi hpawng ngu de hpa, hku htum nta masha ni kaw na mung, nta ginshawn chyeju, lusha hpe mung anhte du sa ai ni hpe, daw jaw dum ya nga ga ai. Ndai lusha ni hpe hkam la yang, nta ra nga ai n-gun ntsan hpe ban ya ai lusha, chyeju hpring ai lusha she nang wa sharin shatai ya rit. Ndai lusha ni dai wa ra, lam amyu myu hkrum nna, rum di shadaw ai, rum shingtau la ai, shadu kajawng ya nga ai, kanu kana ni, kahpu kawa ni yawng a ntsa hta mung, nang wa shaman ya rit ngu, lusha de hpang n ga ai Yesu mying hta anhte chyeju shakawn let, aten du ai ahkying aten hta anhte rau sha hkam la nga ga ai, tsaw jum ai Karai Kasang anhte Wa e. Amen. Mahkawn hti hkum 187 hpe rau sha jawm shakawn ga. Nang e anhte akyu hpyi nga, nang hpe shakawn ya na, nang na daw ya bungli nna, ngwi pyaw hkungga tai ga. Dum nta hpe jaw ya hte, dai dum nta hpe hkau sin nna, wogap ai lam mahkra npawt hpang ai let, hpung masha ni a nawku hpung a baw tai nna, dai ni du hkra anhte hpe lam poi nga ai Krismas a madu rai nga ai. Ya kaw na, dai Madu a shaman ai galu kaba awng dang ai chyeju gaw, htani htana tut ninggrin ni rau sha nga nga nu ga law. Amen. Jahprang ai ten kaw na, jahpan wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sen re. Jahprang ai ten kaw na, jahpan wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sen re. Bungli hpe shachyen myit mang hkawm sa wa ai hte, lungdaw lungdan lam hpa n hkrum hkra, jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sen re. Jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sen re. Jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sen re. Bungli hpe shachyen myit mang hkawm sa wa ai hte, lungdaw lungdan lam hpa n hkrum hkra, jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu bau sin re.